tše ke diphetiane tša go rwala. Awa nna le kgono re biditše bana re le basadi ba re tlo ba ruta go follela dipheta tše ke dipheta tša matsogong ba rwala mo diphakeng tše dingwe ke tša melaleng re ya ba follelela ba apara melaleng ba bangwe ba di tseba go di follela le kgono re tlo ruta ba bašwa ba sa tsebe go follela gore ka moso le bona ba tsebe go ruta ba bangwe. Ka go mokgopu wa go nwa jwala bakgala be ba nwa jwala ka ona rena kgale re be re tseba mokgopu re sa nwe jwala ka dikomikana re tenela ka mokgopu. Tše ke diphetiane tša lethekeng tše ke dihlangwana tša go rwala ka mo Matheko tše ke diphetiane tša ngwana o monnyane ye ke thutse ke yona e tsenago ka mo gare ga dilo tše ra e tatetša ya ba e swana le ye re e tatile ye ke pheta ya molaleng ra e rwala ge basadi ba tšhepa goba rena bana re apere setšo sa borena ye ke tolo e rwadiwa mo molaleng ya swanetša ye ke sefoto ke sa mo matsogong sa rwadiwa tše ke dikgatla ke tša mo sephakeng wa di apara wa bona o swanela o se lekane le seo ye ke dihlorwana ye ke thorwana ye ke mampeane mmaphatleng ka le lengwe. re ka botšiša mampeana le diphetana tše di dira eng mogolo wa tšona ke tše ke tša go kgabiša mo hlogong gore a o bina di kgone o tšeka le wene o bone o swanela o le kgarebe ya bopedi tša go bontšha gore kone le kgarebe gona ke tele phoso. tše ke dipheta tše re di šomišago go roka dilo tše a ra roka le go kgona re tsena so ra tšea ra roka ya tsena ya ba pheta e feletše jwale re e rokile o ke mokgopu ko banna ba rwang bana ka ona kgorong tše ke dipheta tša go rwala mo molaleng gore o swanele o ya basadi ke tša setšo o ke moetana ge re ya nokeng re o swara ka tsela e ra sepela ra ya nokeng ra ga meetse ka ona ra o rwala mo hlogong wa se swareletše wa no tsamaya o sepela o fitlha kgorong wa o rola wa o beya ka mafura o ke mokgopu wa go fela dijo ke sego sa go fela dijo ka mo go tšhela bogobe ka mo wa tšhela sešeo wa bula kgorong wa fa banna le metsi a go hlapa diatla wa ba fela ka moo. Ye ke le bolela go tswara ge o ya ye ke le bolela go tswara ge o ya